Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailinged iti nagan a Flor, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakapagsuratak takayat kumatapay drama ti pakasaritaan ti biyagmi a pamilya. Jak impagarop akabalan gayam ti asawak ti mangloko kanya. No kanayon nga awan iti balay mi, at dagayamen iti ayan ti babae na. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagama Flor. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rabi iuna yan, Merto. Aping ngita kala ang asumangpat. Nabannuga ka nagpasada iti tricycle, Flor. Kaya't kung tiyaginan. Di ka pa'y nang rabi mangan ka pa'y Nanganakon. Agdamdamag itay ti anak ta. Apay kano akanayon ka amarabyan nga agawid. Agpaspasada nga rod. Di na ka di maawatan? Awan pa yun tinasaya at nga isungbat mo kanyak. Maawanan ti bagam. Sarde nga mon ti sumanao, tamaturog akon. Rumara ko ng papanagpasada, Flor. Agar mo sar ka pa'y mabit lang ang tagluto ak. Sana yan. Mga anak tulangan iti pakanan nga asidag iti paradaan. Di da ka pa yun makalanglang amangan iti anak ta. Nagsapa ka arumwar. Mangan kayo latta ka din ka ni Althea. Nas ka na masapa ak amapan agpasada. Rimwarlatan asaan anang ibati iti kwarta ayaw ni Mertaw, Flor. Wen nga rod tatang. Kanayon mat amapan agpasada. Ngamawan mat ti mayaw-awat na kanyak. Di mawat ka kumaa iti igatang iyo iti masapsapol yo iti balayaw. Sakbay anapan nagpasada. Makapungtot nga rod no dumawatak iti igatang ko iti masapsapol mi tatang. Iso nga urayik latan ano anya ti maitid na. Mala. Saan abalay? Tadamot si dain mi anabatay. Isaon titid ko kada kayaw asidain yaw. Ayun gayam. Ayan gayam di apaw. Apay asaan mo akadwa ngay may dito'y balay. Isupay laang ti pinagdalos ko iti balay, tatang. Mala, mapan ka iti kusina. Ala mo, di nakaluban amasida. Nanang, saan ang nagawid ni tatang iti rabi Wan nga rod anak ko. Saan mat nga rod ang nag-text no saan ang makaawid? Saan na matatao ni tatang dito'y balay? Saan mat asigo da kasta ti ugali ni tatang mo? Diyak ang muno apay ang nagbaliw matan. Nanang. Mapanak ijay paradaan ti tricycle, anak. Amuak no apay asaan ang nagawid idirabi iti amam. Duan nga aldaw asan na nagpasada iti tricycle ni Merto, Flor. Anya? Kaya't ko kumadamagan kan ka, no apay aman manumatan nga agpasada nila kay mo. Kanayon nga agpasada. Day tamat nga minti kanayon na nga ipakada kanyak, bitoy. Anya? O sige, agyaman na ka, bitoy. Mapana ko. Mabit man lang, Flor. Ha? Apay? Tila ang may bagat. Paliwam ti asawang. Anya ti kayat masawan? Agridam ka na imbag, Flor. Saanan ang nasaya ti mapalpaliw ko iti asawam? Bitoy. Naimimbag matlang no si ka mismo ti makaimatang. Kan makaduktal iti amin. Apay di ka pa'y lamaturog katrabiin, Flor. Inururay ka sumangpat. Anya? Talo arabi asaan ka nagawid dito'y balay, Merto. Sa dino ti pagturturugam? Iti balay dagiti babarkada. Kastalaang ti isungbat mo kanyak. Mabit man lang, Flor.
Agdwa-dwa ka kadi kanya? Apay, adda ka di rumbang apagdwa-dwa akan ka, Merto. Jak kayat ti kastadjar mo. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Apay a sensitibo ka launay. Kat awan pa'y ti dinamdamag ko, no adda babaim. Kunakon kat aday tati bagam kanya. Hoy, awan ti babae. Sigurado ka, Merto. Kaya't kung ti maturog, iso at di naksingaan. Apay nga minanagawit ka pa lang iti balayo. Agdan na talangan, kas agasawa. Dumteng today ta, Magda. No talaga matlaang nga ay ayatan nak Merto. Sumurot kan kanya, kat panawa mo ti asawam. Total, naumakamatan iti asawam, ako nam. Iso ang panawa mo. Di na kumamot apuraan, Magda. Okay. Amo ka na bannog ka. Aginanakan duti dagus ko. Tamapanak matan iti pagpapaayak a night club. Ado mo tinapasada kita. Saan ka naman pa ni night club? Isardeng mo sala. Ay, sana mabalin, Merto. Makapungtot lakit diti boss ko, no sa anak asumrak ita. Ngamin, ado, dagiti customer. Masansanen akastoy tar aramiden ti asawam, Flour. Pudnon samay dagiti madamdamag kaw nga da babaen ni Mirtaw. Tatang, Agawid lang, no kay kayat na. Awan pa yan, ti maited na kwartayaw iti anak yaw. kanayon arumor nga agpasada, tatang. Ngampulos met nga awan ti mayawat na. Ay, siyak man amismaw ti agpaliiw iti asawam. Maduktalak lang nga da madingar aramiden na. Agalwad kanyak. Tatang, Agasay, taumay ka pa yung dumawat iti kaninyo ni Vina dito'y balay. Kat kanayon mo't makita ka mapanagpasada dahil di alalakay. pasensya kayon, tatang. Awan met ngaminin ti sabali a dumawatak iti tulong. Sana parikot kanyak dayta, anak kaw. Tilaeng kumakayat ko nga aramidan ti asawam. Kat amo na, ti responsibilidad na. Sana nagpasada ita ni Merto, tata. Kasta aya, bitaw. Apay aya. Itay kayo pa saan na makaid na, ah. Adalaeng kayat ko apen kan. Ha? Nakakaasing aminan ti pamilya na. Tapulos adimot tin agited iti kwarta para iti asawa na. Kwa, tata. Bitaw. Si kaaman ti pagsaludsudak. Napasig kayaw ken ni Mirtaw. Patyag nga dadagiti saan agagangay amadmadlaw mo ken kuana. Tata. Bitaw. Adda ka di sa balay ngar aramiden ti manugang kaw. Kwa, tata. No adda mo maipapan iti madingar aramiden ni Mirtaw. Ibagam ko makanya. Kasta ti damdamagan kanyak ti katugangak, bitoy. Wen Merto. Pulos ko mga wanting bagbagam kan kuha na, Merto, nabayagan nga gayem ta. Tilaang may bagak. Liklikam ko man ti babaim. Anya? Kaasim at ti pamilyam. Awan pa yan igatang day ti kananda. Pulos adi ka matan mangibati iti kwarta iti asawam. Bitoy. Nakasaritak iti na minsan ti asawam. Napanimutang ijay tersena. Pare, bitoy. Ang bumbot ngay ayaw tayo ko ni Magda. Agdaak ditan. Ang nalipatam ka din nga da asawa kan anak mo. Mati kawak. Ngam no apay akay kayat kun iti dun na ni Magda. Ngam iti mismo nga asawak. Pamagbaga ti may sagayam, Merto. Sapel ako matasaan amasayar tirik nam kanyak. Ngam panunutam ko mati pamilyam. Kaasida amabisbisinan.
Alam pa lang dito yung limagasot. Flor. Ha? Ni, api dito a kwarta, Bitoy. Itad kon kan ka. Imbag lang igatang yung iti masapsapol yun. Ha? Saan ka di man na nanagawid ni Merto ije balayo, iti rabi eh? Wan, Bitoy. Agawid laang no kay kayat na. Kasta ya. Ala, awatan mo dito a kwarta. Agyaman na ka, Bitoy. Diyak ko maawatan. Ngam talaga aka sa pulak ti kwarta. Nang runak at masakit ti anak ko. Anya? Anya ti sakit ni Althea? Nangato ti gurigor na. Iso ang mapanak gumatang iti agas para iti gurigor. Ay, apag iso nga ti kwarta nga intad ko ken ka, Flor. Ala, yung kagumatangan iti agas para iti anak mo. Tatang, Agpaimbag ka. Tarumarak mo't lang ang agos, ha? sang-sang po'y laang ang pumanaw kayo manan. At ang aminaskan nga aramidag, anak ko. Tatang, Ibagam ka ni nanang mo tarumuara ko na. Rumor kalatan no kayat mo. Flor. Total, manmano kamit laang nga agawid dito eh. May mayat no saan kan nga agparparang kada kami. Anya? Kit-kitaam masakit ti anak ta. Awan ti katulungak dito'y balay. Adang rod magpapanak. Mapan ka iti ayan ti babaem? Hoy, tanangam day ta panagsasaw, Flor. Jack, Anya pa'y laang tar aramidam. Mapan kan iti ayan ti babaem? Anya. Uray di mo ibaga kanyak nga da babaem. Mariknak da itamerto. Gapo kadagiti tig-tig na imo. Pakawanin na, Flor, ha? Nagilimod ak. Kat ita, ibaga akong tipod no. Bitoy, Pudno launay ti atap mo, nga da babae ni Merto. anya, Manala iti night club ti babae na. ti awanan bain amerto. Inaramid na ngawan manak nakam na. Flora, nabayagan na luklukwan na ka ni Merto. Bitoy, Dumngag ka. Ibagak no sa dino ti pagdagdagusanda iti babae na. asino? Ha? apay anas daaw ka nakakita kanyak. Babae ti asawak. Anya? May salagayam aman nala tinangisukatan kanyak ti asawak. Hoy, babae! Saan na kan nga ay ayatan ni Merto? Siyak itan, ti asawa na. Asawa kunam. Nagpuskul matan kirupam amang ibaga iti kasta kanyak. Pumanaw kan. Awan dito'y ni Merto. Talaga a pumanawak. Tadyak kayat ti mayabay iti demonyo akaskan ka. Bastos dayjay nga asawang Merto. Apay, anya tinaramid na ka. Impungot kan tinungpanak. Anya. Nagsakit pa lang ti ulo. Gapo iti panang ipagat na kanya. Ti awanan bain a babae. Itay pa lang or-orayan ka. Tapno ibalis mo kumatiin naramit ti asawang kanya. Ala, mapanak iti balay itamat lang. Kasaritak dayjay a babae. Nagawid ka dito'y balay, tapno laang kabilanak. Jack, magustuhan ti naramid mo ka ni Magda. Anya, Sinungat mo? Kat impagat-pagat mo pa'y? ulbod! Agpada kayo nga ulbod iti babaim. Itataam mo kon ti amin. Saan akon nga agduado ano saan kan nga awid dito'y balay. Nagpuskol launay ti rupam Merto. Ad-adda pa'y apatyam ti babaim ngam iti siyak nga asawam. Anya? Saan ko akinabil ti babaim? Kinasaritak na. Wastan! Kayat mo sa amat. Di mon kabila ni Nanang. Umadayo ka dito'y. Tatang.
Diyos, kitikas to'y ablag. Panawan kayo man laangan. Magda, apay di nakmatan arakopan ang maturog. Nabannaw ka. Anya? Ada ngamin impaaramid ti boss ko, alalaki kanya. Anya ti impaaramid na kan ka? Masapol na. Gapo tanagapa na iti asawa na. Anya? Sana bale. Tadakkel matimbayad na kanya. Kasta. Di ka madunagan, Merto. Gapo, tasikalatta ti ay ayata. Apay ni bagbagam kanyak day tanapasamak kada kayo iti babae, Merto. Nagapa kami di Rabi, kat nagsina kami. Anya ko maita, no nagsina kayon. Kaya't ko tagpakawan kan ka, Flora. Anya? Saan gaya man na sayati naramid ko? Iso, pakawanan na ko ma. Saan akas ka rin na ti mamakawan, Merto? Nagsakit ti naramid mo. Insukat nak iti may sala ang aman nala. Flora. Pumanaw kan. Tasaan kan akasapulan. Ikanak pa iti may sagun daway. Tapno ipakitak ti pa nagbalbaliw kon. Nagpuskol at talaga ti ropam. Kalpasan ti naramid mo. Malagip nak asubyan. Kasla naglagan ti naramid mo. Ti pa nang lukom kanyak. Mga barwanan ta, Flor. Agbalbaliw ako na. Makunamla ang dayta ita. Ngam no nakakita ka manan iti may sapay aman nala. Amang ano isinanak manan. Sana. Ikarek. Basta pakawanan na kon. Nasayaat na nagsangutan, Mirtaw. Tatang. Ay, di nakawagan iti tatang. Tawan ti manugang ko adong par. Ha? Ay no, kaya't kakabilan gapo iti pananglukom iti anak kaw. Itatanagsi kayon iti babaem, sobyam ni Flor. Agkidawak iti pamakawan nyo, tatang. Nakulapan lang ti panunot ko. Isuan, naramid ko ti kasjay. Nasing pait ti anak kaw. Ngam apay alinukom laang. Nakakaasay ti anak yaw. Mapapiktaran gapo itar aramidam. Pakawanan da ko ma, tatang. Mirtaw. Jak ambaw no niya ti rumbang aramidakin ka. Jak kayat ti panang lukom iti anakaw. Inungungtan ti amak ni Merto, Mr. Lonely. Aging gaita, jak pay laang napakawan ti asawak. Simra ka kas may sa aserbidora iti may sa apakanan. Nga iso ti pangalalaag iti pangbibiyag ko, iti anak ko. Linikli ka kon ni Merto. Ket ita, natalinaayan ti kapanunutan. Agyamanak iting kay panangidrama dito'y surat ko. Ito'y pagayam mo, Flor. Agyaman kami matiting ka panangipatulod iti kapadasam pagayama, Flor. Ay ket, addaken ka ti pangideng, noan niya ti rumbeng ramidem. Ket sapel ako ma, tagnanayon kalataan na tibker, para iti anak mo. Ket ti maisingasing ko, ikam iti sabali agundaway ti asawam, amang ipanagnek, iti panagbalbaliw na. Taday tang aramidem, ket para matlaeng iti anak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ngayong patulod, ni pagayam a Flor, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Buliser. Ken iti mat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo ani.